Bonjour, chère sœur, cher frère, c'est Thibaut, votre frère. C'est avec un immense plaisir que je vais partager un moment de prière avec vous pour faire la lecture du jour, le psaume, et écouter ensemble de belles musiques, chansons d'église, au nom de Dieu. Cette séquence de ce jour du samedi 17 juillet 2021. Sur votre radio, notre radio, Arc-en-Ciel. Lecture du livre de l'Exode. Ce fut une nuit de veille pour le Seigneur quand il fit sortir d'Égypte les fils d'Israël. En ces jours-là, les fils d'Israël partirent de la ville de Ramsès en direction de Soukhot, au nombre d'environ 600 000, sans compter les enfants. Une multitude disparate les accompagnait, ainsi qu'un immense troupeau de moutons et de bœufs. Ils firent cuire les galettes sans levain avec la pâte qu'ils avaient emportée d'Égypte et qui n'avait pas levé. En effet, ils avaient été chassés d'Égypte sans avoir eu le temps de faire des provisions. Le séjour des fils d'Israël en Égypte avait duré 430 ans. Et c'est au bout de 430 ans, c'est en ce jour même que toutes les armées du Seigneur sortirent du pays d'Égypte. Ce fut une nuit de veille pour le Seigneur quand il fit sortir d'Égypte les fils d'Israël. Ce doit être pour eux de génération en génération, une nuit de veille en l'honneur du Seigneur. Parole du Seigneur. Yeah.
Je vais maintenant vous lire le psaume du jour. Éternel est son amour. Ô Alléluia. Rendez grâce au Seigneur, il est bon. Éternel est son amour. Il se souvient de nous, les humiliés. Éternel est son amour. Il nous tira de la main des oppresseurs. Éternel est son amour. Lui qui frappa les Égyptiens dans leurs aînés. Éternel est son amour. Il fit sortir d'Israël de leur pays. Éternel est son amour, d'une main forte et d'un bras vigoureux. Éternel est son amour, lui qui fendit la mer rouge en deux parts. Éternel est son amour, et fit passer Israël en son milieu. Éternel est son amour, y rejetant Pharaon et ses armées. Éternel est son amour. Dans le psaume de ce jour, il est dit, Éternel est son amour. Eh bien, chère sœur, cher frère, il nous est demandé de croire au Seigneur, de croire en son amour qui est éternel, de ne jamais douter, malgré nos blessures, malgré nos faiblesses, ne manquons pas cette foi, cette confiance en son amour éternel. Amen. Prions dans cet amour éternel pour tous les enfants de ce monde, de la terre, tous ces enfants de Dieu que nous sommes également, ces enfants qui sont maltraités, qui sont battus, qui sont assassinés, qui sont victimes des parents qui boivent, pour lesquels nous devons prier chaque jour. Demandons au Seigneur de protéger ses enfants, de toucher ses parents afin qu'ils arrêtent, qu'ils cessent de boire cette boisson nuisible à leur famille, à leur santé, à la vie qu'ils détruisent, qu'ils prennent. Demandons au Seigneur de les toucher, de les aimer dans son amour. Amen. Merci à toutes, merci à tous pour ce petit moment d'échange, de prière ensemble. Merci à Marcel, notre petit génie. Merci à Bernard également. Merci aux petites mains qui œuvrent dans l'ombre pour rendre une vraie qualité à nos séquences de prière sur Radio Arc-en-Ciel. À très bientôt. Au revoir. J'aurais beau parler toutes les langues de la terre, distribuer ma fortune à tout le univers. J'aurais beau connaître les sciences et déchiffrer tous les mystères, mais s'il me manque l'amour, que suis-je ? Je pourrais bien avoir la foi la plus totale, la foi qui va jusqu'à transporter les montagnes. J'aurais beau me faire brûler vif, avoir le don de prophétie, mais s'il me manque l'amour, ça ne me sert à rien. Je ne suis qu'un métal qui résonne. Je ne suis qu'une cymbale retentissante. Sans l'amour, ça ne sert à rien. Sans l'amour, je ne
suis rien. Sans l'amour, je suis qu'un métal qui résonne. Sans l'amour, vraiment, je ne suis rien. L'amour est passion, l'amour est serviable. Il n'est pas orgueilleux et surtout pas envieux. Il ne fait rien de malhonnête, ne cherche pas son intérêt. Il n'entretient pas de rancune. L'amour excuse tout, endure tout, espère en tout. Ne se réjouit pas de voir l'autre dans son tort. Ne se réjouit et espère avec celui qui a raison. Sans l'amour, ça ne sert à rien.